El teléfono vibró como un puñetazo en la oscuridad de mi habitación, rompiendo el silencio de la medianoche en Cádiz. Alejandro. Abre la puerta ahora mismo o llamo a la policía. Gritó una voz ronca al otro lado, cargada de urgencia y algo que sonaba a desesperación pura. Corrí descalzo por el pasillo de piedra fría, el corazón latiéndome en la garganta, sin imaginar que esa llamada no era una amenaza, sino el comienzo de un torbellino que me arrastraría al abismo del amor y la traición. Me llamo Alejandro. Tengo 32 años. Y había llegado a Cádiz huyendo de Madrid. De un trabajo que me asfixiaba en una oficina gris y de un novio que me había dejado por un tipo con más dinero y menos alma. La ciudad andaluza me parecía el refugio perfecto, sus calles empedradas serpenteando entre murallas antiguas. El olor a salitre del Atlántico mezclándose con el humo de las churrerías. Y ese carnaval eterno que hace que la gente baile flamenco en las plazas como si el mundo se acabara mañana. Alquilé un apartamento en Airbnb en el barrio del Pópulo. Un laberinto de casas blancas con balcones de hierro forjado. Por una semana. Solo quería caminar por la orilla de la caleta. Perderme en el teatro romano y olvidar que existía. Pero esa noche. Todo cambió. Abrí la puerta principal del edificio. El cerrojo chirriando como en una película de Almodóvar. Y allí estaba él, Joaquín. El anfitrión. Con el pelo revuelto por el viento marino y una chaqueta de cuero desgastada que le colgaba de los hombros anchos. Sus ojos, oscuros como el vino de Jerez, me perforaron con una mezcla de furia y alivio. Joder. Chico. Pensé que eras un ladrón. El vecino me avisó de ruidos extraños. Espetó, empujándome suavemente para entrar. Olía a tabaco y a mar. Y su presencia llenó el vestíbulo angosto como una ola. Me disculpé balbuceando algo sobre una pesadilla que me había hecho tirar una lámpara. Pero él se rió. Una risa grave que retumbó en las paredes encaladas. No pasa nada. Alejandro. Soy Joaquín. Aunque ya lo sabes. Ven. Te invito a un coñac en mi casa de al lado. No duermo con estas tormentas. La lluvia gaditana caía a cántaros, azotando los adoquines. Y no pude negarme. Su piso era un caos hermoso, libros de Lorca apilados en el suelo. Un tocadiscos con vinilos de Camarón de la isla. Y pósters descoloridos de la Feria del Caballo. Me sirvió el licor en vasos gruesos. Y hablamos hasta el alba. Me contó de su vida como guía turístico, llevando a yanquis perdidos por las playas de la Costa de la Luz. Y yo le confesé mi huida de Madrid. Mi soledad que pesaba como una cruz de Semana Santa. Al amanecer, con el sol tiñendo de rosa las torres de la catedral, nos besamos en su balcón. Fue un beso torpe, salado por las lágrimas que no sabía que llevaba dentro. Y dulce como las torrijas de Cuaresma. Joaquín era alto, fibroso, con una cicatriz en la ceja que le daba un aire de bandolero romántico. Tenía 35 años. Viudo de una mujer que había muerto en un accidente de coche hacía 3. Según dijo. Y eso lo hacía aún más magnético, un hombre roto que bailaba sevillanas para no caer. Eres como un soplo de levante. Alejandro. Me revuelves el alma. Murmuró contra mis labios. Y yo creí cada palabra. Los días siguientes fueron un idilio gaditano. Paseábamos por el paseo marítimo al atardecer.
comiendo pescadito frito en el mercado central, donde las mujeres con mantones de Manila nos miraban con sonrisas cómplices. Joaquín me llevó a su playa favorita, Bolonia, con sus dunas blancas y ruinas romanas. Y allí, bajo las estrellas, hicimos el amor por primera vez. Su cuerpo era un mapa de Andalucía, piel morena curtida por el sol, manos callosas de remar en la bahía, y una ternura que me desarmaba. «Te quiero, cabrón», me dijo una noche, mientras fumábamos en la cama, el humo danzando como fantasmas en la penumbra. Yo respondí con un beso. Pero en el fondo, un temor sordo me roía, ¿podía un madrileño como yo, con mi armario de dudas, encajar en este mundo de saetas y pasión desbocada? La grieta apareció el quinto día. Estábamos en una taberna del barrio de la Viña, bebiendo manzanilla fría, cuando sonó su teléfono. Lo miró con el ceño fruncido y se levantó de golpe. «Es Ricardo». Tengo que contestar. Salí a fumar un cigarro. Pero el viento llevaba sus palabras, «No. No puedo verte esta semana. Estoy ocupado con un turista». «Sí. Lo sé. Pero prométeme que no vendrás». Colgó y volvió con una sonrisa forzada. Pero yo ya había oído suficiente. «¿Quién es Ricardo?», pregunté, tratando de sonar casual. «Un viejo amigo de la infancia». «Nada importante», respondió. Pero sus ojos evadían los míos como gaviotas huyendo de la tormenta. Esa noche, en el apartamento que ahora compartíamos, el sexo fue diferente, urgente, casi violento. Como si quisiera borrar el nombre de Ricardo de mi piel. Me corrí pensando en él, en ese fantasma invisible. Y al amanecer, mientras dormía, rebusqué en su teléfono. No era orgullo ni celos, era pánico. El mismo que me había hecho huir de Madrid. Encontré mensajes: «Joaquín. No puedes ignorarme para siempre. Recuerda nuestra promesa en el convento de los capuchinos. Te amo. Y sabes que yo soy el único». Ricardo no era un amigo, era su amante. O lo había sido. Fotos de ellos dos en Cádiz, abrazados en la Puerta de Tierra, besándose en un carnaval disfrazados de toreros. Mi mundo se tambaleó. Joaquín. El viudo. El hombre que me juraba amor eterno. Ocultaba un secreto que apestaba a traición. Corrí al baño y vomité el desayuno de churros y chocolate. Cuando salió, lo enfrenté: «Dime la verdad, Joaquín. ¿Quién coño es Ricardo?». Su rostro palideció como la cal de las fachadas gaditanas. «Alejandro. No es lo que piensas. Ricardo es mi hermano. Mi hermano mayor». «¿Mentira?», grité en mi cabeza. Pero él juró por la Virgen del Pilar que era verdad. Ricardo. El protector. El que lo había sacado del armario a los 18 en una Málaga conservadora. El que había financiado su divorcio inventado para tapar su homosexualidad. En Cádiz, las lenguas son largas como las velas de Semana Santa. No quería que supieras. Que te asustaras. Pero te amo. A ti. Solo a ti. Creí. O quise creer.
Los días siguientes fueron un bálsamo, nos perdimos en la Tacita de Plata, bailando rumba en las calles durante el preludio al carnaval, disfrazados de marineros con pañuelos rojos. Joaquín me enseñó a tocar la guitarra flamenca, sus dedos guiando los míos en acordes de soleá por bulerías. «Eres mi duende, Alejandro», susurraba. Y yo me derretía como nieve en agosto. Pero el veneno de la duda se filtraba, llamadas ignoradas, miradas furtivas a la puerta. Una noche, mientras dormía, soñé con Ricardo, un hombre alto, de ojos verdes como el Guadalquivir, que me robaba a Joaquín en una plaza llena de nazarenos encapuchados. El clímax estalló el último día de mi estancia. Había extendido la reserva una semana más. Pero el destino gaditano, caprichoso como un toro en la maestranza, tenía otros planes. Regresé temprano de un paseo por el castillo de San Sebastián y los encontré, Joaquín y Ricardo en el salón, besándose con una pasión que hacía temblar las paredes. Ricardo era real, vivo, hermoso, pelo negro ondulado, cuerpo de atleta forjado en gimnasios de Sevilla, y una risa que cortaba como un puñal. Se separaron al oírme. Pero era tarde. «¡Hijo de puta!», grité, lanzando mi maleta contra la pared. El estruendo despertó a los vecinos, que asomaron curiosos como en una comedia de Berlanga. Joaquín se arrodilló, lágrimas surcando su rostro curtido. «Alejandro, por Dios, escúchame. Ricardo no es mi hermano. Es mi ex. Mi gran amor de juventud. Volvió de Barcelona hace un mes. Y no pude resistirme. Pero fue un error. Un lapsus en nuestra historia. Tú eres mi presente. Mi futuro». Ricardo se levantó, sereno como un duende maléfico. «Déjalo, Joaquín. Este madrileño no entiende nuestra sangre andaluza. El amor aquí no es de quita y pon, es fuego que quema o salva». Sus palabras me hirieron como saetas en una procesión. Había sabido de mí desde el principio. Había planeado la traición para reconquistar a Joaquín, usando mentiras tejidas con hilos de celos y nostalgia. El caos fue dantesco. Grité. Lloré. Rompí un jarrón de cerámica trianera que Joaquín atesoraba. «Me usaste como un turista de paso. Tu Airbnb del corazón», Joaquín suplicó, aferrándose a mis piernas como un penitente en la madrugada. Ricardo, impasible, reveló el secreto final: Joaquín nunca fue viudo. Esa mujer era una tapadera. Una amiga que fingió el matrimonio para su familia ultracatólica. Yo lo sabía todo. Y por eso volví. Para liberarlo de esta farsa contigo. El mundo se derrumbó. No era solo traición, era una telaraña de mentiras que olía a incienso rancio y a mar podrido. Huí a la calle. La lluvia de noviembre azotándome como lágrimas divinas. Corrí por el puente de la Constitución. El viento aullando como un lamento flamenco. Hasta la Caleta. Me tiré en la arena. El mar rugiendo a mis pies. Y sollocé hasta que el alba me encontró exhausto. Horas después, Joaquín me halló allí, empapado y roto. «Perdóname. Mi vida. Ricardo se ha ido para siempre. Eligió irse cuando vio que te amo de verdad». Extendió una mano.
temblorosa. Y en sus ojos vi el abismo, el miedo a la soledad. La culpa de un hombre atrapado entre dos mundos. El coraje de quien ha bailado con demonios. Tomé su mano. No por piedad, sino por esa chispa humana que nos une en la fragilidad. Regresamos al piso en silencio. Y esa noche, sin palabras, nos amamos con una honestidad cruda. Sin máscaras ni secretos. Al día siguiente, Ricardo llamó una última vez. Cuídalo, Alejandro. Cádiz no perdona los corazones heridos. Colgué. Y por primera vez, sentí que pertenecía a esta tierra de contrastes, donde el dolor es tan vivo como la alegría. Meses después, me mudé a Cádiz de forma permanente. Joaquín y yo abrimos un pequeño bar en el casco antiguo, sirviendo tapas con vino de la tierra y contando historias de amores imposibles a los turistas. Ricardo desapareció en las brumas de Sevilla. Pero su sombra nos enseñó que el amor verdadero no es posesión, sino elección diaria. En las noches de luna llena, caminamos por la caleta, mano a mano. Y el mar nos susurra que, en esta tacita de plata, los corazones rotos se sueldan con sal y fuego. Y aunque el shock de aquella llamada nocturna aún late en mi pecho, es el latido de una vida plena, humana, inolvidable. Pero no todo fue tan idílico como lo pinto en retrospectiva. Aquellos primeros meses en Cádiz fueron una danza sobre brasas. Un flamenco donde cada paso dolía y sanaba a la vez. Joaquín y yo nos instalamos en su piso del Pópulo. Un nido de recuerdos ajenos que yo intentaba reclamar como mío. Las mañanas empezaban con café solo y pan con tomate. Él tarareando bulerías mientras yo leía el diario de Cádiz, buscando anuncios de locales en alquiler. Vamos a llamarlo, el duende roto, propuso un día, besándome el cuello. Por nosotros. Por las grietas que el amor rellena con oro. El bar abrió en primavera, cuando las bugambillas trepaban por las fachadas como amantes impacientes. Era un hueco diminuto en la calle Plocia, mesas de madera reciclada de barcas pesqueras. Lámparas de aceite que parpadeaban como ojos pícaros. Y una pizarra con el menú escrito en tiza, gambas al ajillo, tortilla de patatas. Y nuestro especial, corazones en sop. Un cóctel de ron añejo con toque de limón de la huerta. Los locales vinieron por curiosidad, atraídos por el rumor de dos maricones que habían sobrevivido a una tormenta amorosa. Bailábamos salsa en la barra después del cierre. Y Joaquín me contaba anécdotas de su juventud, como había besado a su primer chico detrás del oratorio de San Felipe Neri, bajo la lluvia de Corpus Christi. Sin embargo, el fantasma de Ricardo no se desvanecía tan fácilmente. Llegaba en forma de cartas perfumadas que Joaquín quemaba en el fregadero sin leer. O en sueños míos donde él irrumpía en el bar, disfrazado de diablo en carnaval, robándonos la clientela con su encanto letal. Una noche, durante la feria de San Juan, cuando las casetas bullían de rebujitos y sevillanas, lo vi. O creí verlo, una silueta alta en la puerta del Coliseum, fumando un puro con esa postura indolente que gritaba privilegio andaluz. Corrí hacia él, el corazón en llamas. Pero era un extraño. Un sevillano de paso que me miró con lástima. Joaquín me encontró jadeante, empapado en sudor. Es la saña del pasado. Amor. Déjalo ir.
como el humo de un fogonazo. Pero el pasado no se deja ir tan fácilmente en tierras donde la memoria es tan fértil como los viñedos de Jerez. Una semana después. Durante una procesión de la Virgen de la Palma. Recibí una llamada anónima. Alejandro. Soy Ricardo. No cuelgues. Joaquín te miente otra vez. No se fue por ti, se quedó porque yo lo amenacé con contarle todo a su familia. Pregúntale por el dinero que le presté para el divorcio. Y por las noches que pasamos en Bolonia después de que tú te fueras. La voz era sedosa. Venenosa. Como el veneno de una mantis. Colgué temblando. Pero la semilla de la duda germinó de nuevo. Envenenando nuestros días. El conflicto estalló en pleno agosto. Con el calor sofocante que hace que Cádiz huela a jazmín chamuscado y a sueños aplazados. Habíamos planeado un viaje a Ronda. Escapando del bullicio veraniego. Pero yo cancelé todo al encontrar. En el cajón de su mesita. Un collar de plata con una medalla de San Judas Tadeo. Patrono de las causas perdidas. Grabado en el reverso, para mi Joaquín eterno. R. 2018. ¿Esto qué es? Le espeté. Sosteniéndolo como una prueba en un juicio de la Inquisición. Sus ojos se nublaron. Y por primera vez. Vi el abismo en ellos, no ira. Sino rendición. Se sentó en la cama. Derrotado como un torero herido. Es de Ricardo. Me lo dio antes de irse a Barcelona. Cuando prometimos esperarnos. Pero Alejandro. Escúchame, lo guardé no por amor. Sino por culpa. Culpa de haberlo abandonado. De haber fingido una vida hétero para complacer a mi padre. Un carnicero devoto que me habría echado a la calle si supiera la verdad. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcando las arrugas prematuras de una vida a medias. Me contó todo, el matrimonio falso con Carmen. Una lesbiana amiga de la universidad que posó de esposa por 2 años, el dinero de Ricardo. Prestado en negro para pagar abogados y silenciar rumores, las recaídas. Como aquella noche en Bolonia. Cuando el vino y la nostalgia lo traicionaron. Te elegí a ti porque en tus ojos veo redención. No posesión. Pero si no puedes perdonar. Ver. Cádiz es grande. Pero el mar siempre trae de vuelta lo que duele. Me quedé helado. Dividido entre la furia y la compasión. ¿Cómo odiar a un hombre que había bailado con tantos demonios solo para encontrarme? Salí dando un portazo. Vagando por las murallas almenadas. Donde el viento atlántico me azotaba como un látigo. Pensé en Madrid. En mi piso vacío y mi vida gris. Pero también en el bar. En las risas de los clientes que nos llamaban los amantes de la tacita. Regresé al amanecer. Exhausto. Y lo encontré dormido en el suelo. Abrazando una guitarra como a un amante perdido. Me acosté a su lado. Y al despertar. Le dije, no me voy. Pero prométeme verdad. Siempre. Nada de sombras. Nuestra reconciliación fue un renacer gaditano, asistimos a la romería del Rocío. Caminando descalzos por arenas blancas. Cantando salves bajo un cielo estrellado. Allí. En la ermita. Joaquín me pidió matrimonio con un anillo de corcho y plata. Improvisado de un artesano local. Casémonos como hombres libres. Sin tapaderas. Lloré.
riendo. Y dijimos sí ante testigos anónimos. El humo de las velas bendiciendo nuestra unión. Pero el destino, caprichoso como una saeta mal afilada, reservaba un último golpe. En otoño, durante el Salón del Cine Europeo, Ricardo reapareció. No como fantasma, sino en carne y hueso, actor invitado. Proyectando su documental sobre identidades queer en Andalucía. Nos invitó a la premiere. Una trampa envuelta en cortesía. Para cerrar el círculo, dijo por mensaje. Fuimos tomados de la mano. Y el film fue un puñetazo, escenas de Joaquín joven, besándolo en plazas secretas. Juramentos rotos. Y un monólogo final donde Ricardo confesaba, lo perdí por miedo. Pero Cádiz me enseñó que el amor no se posee, se suelta. El público aplaudió. Pero yo ardía por dentro. En el after party. En un hotel frente al mar. Confronté a Ricardo en el balcón. Bastardo. ¿Por qué ahora? Él sonrió. ¿Triste? Porque os vi felices en fotos del bar. Y porque Joaquín merece saber que lo perdoné. Dile que el dinero no era préstamo, era dote para su libertad. Joaquín. Oyéndolo todo, se acercó y lo abrazó. No con pasión, sino con fraternidad. Gracias, hermano, por todo. Ricardo se fue esa noche, rumbo a un festival en Granada. Y con él se llevó el último peso. Hoy, un año después, el bar prospera. Servimos el beso de medianoche. Un vino dulce por aquella llamada que lo cambió todo. Joaquín y yo bailamos en las bodas de amigos. Y en las noches tranquilas. Paseamos por la caleta. Recordando que el shock del corazón no mata, transforma. En esta tierra de pasiones cruzadas, donde el flamenco llora y ríe, aprendimos que el amor humano es imperfecto. Traicionero, pero redentor. Y en Cádiz, bajo el cielo de mil colores, eso basta para vivir. El invierno gaditano llegó con su manto de niebla marina, envolviendo las torres de las iglesias en un velo de misterio que hacía que cada callejón pareciera un secreto susurrado. Joaquín y yo habíamos sobrevivido al torbellino de Ricardo. Pero la vida, esa gran dramatista andaluza, no nos concedía tregua. El bar El Duende Roto se convirtió en refugio para los marginados, marineros con amores prohibidos en alta mar. Artistas queer que huían de pueblos conservadores del interior. Y parejas como la nuestra, cosidas con hilos de dolor y esperanza. Las noches de jueves organizábamos noches de confesión, donde la gente compartía historias al calor de un fuego improvisado en el patio, acompañadas de guitarra y cante jondo. Yo, el madrileño escéptico, me transformé. Aprendí a cocinar callos a la gaditana, a lidiar con proveedores que regateaban como en un zoco marroquí, y a amar con la intensidad de quien ha mirado al abismo. Joaquín floreció también, dejó de fumar. Empezó a pintar acuarelas de la bahía que vendíamos en la pared del bar. Paisajes donde el azul del mar se fundía con el rojo de la pasión. Eres mi musa, Alejandro, decía, manchado de óleo, besándome con labios que sabían a trementina y promesas. Pero el pasado, tenaz como la hiedra en las murallas, trepó de nuevo. En febrero,
Durante el carnaval, esa explosión de chirigotas y disfraces que libera los demonios colectivos. Recibimos una visita inesperada. La familia de Joaquín, su padre. El carnicero de la línea. Con bigote canoso y manos como mazas, su madre. Devota de la cofradía de la Soledad. Con rosario al cuello, y una hermana menor. Curiosa como un gato siamés. Habían oído rumores del negocio de mariconadas y venían a salvarlo. Joaquín palideció al verlos en la puerta. El bullicio del carnaval ahogando su pánico. Papá. Mamá. ¿Qué hacéis aquí? La confrontación fue un drama en 3 actos. Digno de Valle Inclán. En el comedor privado. Con el olor a fritura de chocos impregnando el aire. El padre espetó: hijo. Nos enteramos de tus desviaciones. Esa boda falsa con Carmen. El dinero de ese tal Ricardo. Es una vergüenza para la familia. La madre lloraba, persignándose, mientras la hermana observaba en silencio. Joaquín, con la voz quebrada, se levantó: no es desviación. Es mi vida. Amo a Alejandro. Y este bar es nuestro sueño. Si no lo aceptáis. Idos. Yo intervine, tartamudeando en mi acento castizo: señor. En Madrid hay de todo. Pero aquí en Cádiz. El amor es como el salmorejo, se hace con lo que hay. Y sale exquisito. El padre se levantó como un toro enfurecido, derribando una silla. Maricón. Te desheredamos. Vuelve a casa o pudre en este antro. Salieron azotando la puerta, dejando un silencio que pesaba como plomo. Joaquín se derrumbó en mis brazos, sollozando como un niño en la Semana Santa. Lo perdí todo, Alejandro. Por ti. Por nosotros. Esa noche. En la cama. Su cuerpo temblaba contra el mío. Y el sexo fue un bálsamo amargo, tierno. Desesperado. Un intento de anclar su alma al mundo. El clímax de esta nueva tormenta llegó una semana después. En la noche de ceniza. Cuando el carnaval da paso a la cuaresma. Ricardo regresó. No como enemigo, sino como redentor. Llamó a la puerta del bar. Solo. Con una botella de fino y ojos enrojecidos. Dejadme entrar. Traigo paz. Lo hicimos. Y alrededor de una mesa improvisada. Bebiendo bajo las guirnaldas marchitas. Confesó: fui el villano porque tenía miedo. Miedo de que Joaquín me olvidara. De que Cádiz me devorara. Pero vi vuestro documental en el festival, sí. Lo grabé yo mismo. Con permiso, y entendí. Os amo a los dos. Como hermanos en esta lucha queer. Nos abrazó. Y en ese gesto. El círculo se cerró, no con sangre, sino con lágrimas compartidas. Joaquín. Liberado. Escribió una carta a su familia. La leyó en voz alta en el bar. Ante amigos: queridos padres, os quiero. Pero no a costa de mi verdad. Si algún día venís sin juicios, os espero con tapas y abrazos. La enviamos. Y semanas después. Llegó una respuesta tibia: la madre. En secreto. Visitando el bar disfrazada de turista. Hijo. Reza por mí.
Y trae a tu amigo a comer callos. Fue el comienzo de una reconciliación lenta. Como el goteo de una fuente mora. Hoy. En este noviembre de 2025. Miro atrás y veo que el shock de aquella llamada fue el catalizador de una vida plena. El bar es un faro para los perdidos. Y Joaquín y yo. Casados civilmente en el ayuntamiento con testigos flamencos. Bailamos en la caleta bajo la luna. Ricardo nos visita de vez en cuando. Un amigo leal que filma documentales sobre amores resilients. Cádiz nos enseñó que el corazón, como la ciudad, es un puerto, llegan tormentas. Pero también veleros con promesas. Y en este abrazo eterno con el mar, encontramos no solo amor, sino humanidad en su forma más cruda y hermosa.